Kire kuria mwana kiumia giki mutaramu na gutariria thina ya kugia mwanki kiri ana na ura muciari ombikia kwithirwa agitungatira mwana ndire agwata thina ije. Ndenda kwariria mantu jegie mwanki kiri ana Kintu kia mbere Murungu urombere kana akombere uria kinyaga gatukumba kwaria mwana atithiria mathaja iri kana jathatu atijite into contact na ngina. Kintu kira Murungu ekire ki mwana gia kuga mam I'm sick, daddy I'm sick, mbajitwe igintu gitawa mwanki. Rero onthe wona gintu mwana okua gwata mwanki iu ijomo na mwana gukwira atiri mami ndio mwajie baba ndio mwajie na ndi mwanki rira mwana ambirie kugwata mwanki ikuga mwana u ati kuigwa bwega ini baraba ingi betu mwana akagwata mwanki ambirie kuga oi maigo angaibio angarigo kariojo ko please rero ndona mwana okua kurara na mwanki make sure mwana ukumikia sibitari etategwa ina mwanki jukuma tia ukara wasium uga mwana okwa igwata mwanki nontu bakuthaima igwa kuma nontu bakuthanga ararite irio bibinge anga nontu bakutha mwana atirere anyiri bwega ya gwata mwanki no mwana oku ini to bibige biomba gutuma mwana agwata mwanki no kutha mwana kaje tuimatu no kutha mwana oku kaje tuimemero no kutha mwana oku kaje tuingarangari no kutha mwana oku jabaraba bariongete guntu kwina muroage no kutha ruage naru no kutha mwana oku kena thina inya ya timbi ja timbi no kutha mwana oku kena ginya boil kanena kironda mahali kanena kaimbo mahali kare tim bacteria no kutha mwana oku kena turonda kanyua na ndigintu kibakia biu bionde no gitume mwana akagwata mwanki ka mwana oku no thinya kena bacteria cha maumao ko please rero nthe wona mwana oku akugwata mwanki ndingienda rune ni nyoke ja kuthaina ogwo itite nontu baba ingi barita mwana akagwata mwanki utuku ethano kari na panado kana paracetamol akundia mwana mwanki jo enama rukire mwana oku agiukira uti mwanki enaju rukire mwekuru akaroka kuthurana mwana amuikia skuru amuikira mbasine etakera mwarimu ntegaira mwana u manto ja mwanki ndendera kuria ujo mutegerio okwa kana musiari mwenzangu ugwere mwarimu agaritana na bangi kana agakara we gutegaira mwana fiva mwanki etho ijo gwitya ijo kwina na ibira mwarimu akuringini ni aciari banganerwa mwana na mwanki auga no tu mwarimu uga kaandiki na ari ate kwira ari ntemutega na ari umwere ngugia nas ke nas no na ndingenda kuga ujo mwana okuo kire na mwanki ronene muikire daktari etana ategwe naye wendawa ndimuikie cukuru iri manto ja kumikia cukuru angawira mwarimu ango ntagaire mwanki iro rimwe okonana bamwe tukiringirwa thimo na ithano okariga thimo korua ngino fulani no ri ijangira mwana mukie cibitari na agirikire mwanki niki nonto mwana oria etire na burana na gwikiri mbochori na gwikiri anga mitoki na gwikiri ngui ndito agita mwanki jora jo amberia mwarimu menya atirikana ibai kunya kwiria ategebe na mwanki mwana ora mwanki jo akinya 41 mwana ora akagireka na ndingenda kuga uju ana baraba ingi mono bagireka ni untu bwa kutha mwanki jo riguru ana baraba ingi bagireka maishene jao bambiririe nuntu ba mwanki jo kenya gukinya 40 41 42 mwana kagireka na ndingenda kwira mutegerio kwa uju ukeja kutha wina mwana oraragirikite ni untu bwa fever nuntu ba mwanki kintu kia mbere kara wije uju mwana wonde oraragirikite ni untu bwa mwanki rira mwanki jo keja kairi nyajo tukinya 40 mwana orakagirika na ndikuga ate ugwe wakuka yanda mwanki number 2 tura tungiana bakarwa njirene nyuma twakwindika mwanki kenera ona mwana okwa kugwata mwanki muikire kaga gwikira njire nyuma mukunie ndawe mwanki kuma umwikire kindaktari na gakinya atigirikite indi baba ingi bangi besiroga ninge kuga bakuga mutega tegere ela mwana okwa aragi agirikite mwanki kumutegera kou
ikugirika kungi weterete ukiuga kumutegerete kwa mwana ukona kugwata mwanki aretho aragirika kana atagirika tiga kwenda guta skuru mwana eta skuru utimwikirite daktari imenyekana ina thine mwanki ikuma